kodulehes ja püüame siis vastavalt väärikalt seda läbi viia. Et kui midagi tahate küsida, siis saab kõrval seda teha ja püüame siis ajaga pidi vastata ja nüüd teeme siis natukene enne lõppu nende küsimustele, mis on veel tehtud. Nii, et hariduslik erinevustega õpilaste õppekorralduse kontseptsioon on, ma arvan, juba kõigile tõtta, mis seal siis nagu erilist kirjas on, et kes tahab nagu rohkem uurida, selle kohta on siin link, aga põhiline on see, et me lähtume kaasava hariduse põhimõttes, kus siis mille kohaselt õpivad hariduslik erivajadustega õpilased üldjuhul elukajalises tavakoolis ja neile on loodud seal vajalikud tingimused. Kuidas me siis seda õpilase arengut seal koolis saame toetada? Põhikooli ja gümnaasiumi seadus ütleb, et õpetajad jälgivad õpilase arengut ja toimetulekut koolis ja vajadusel püüavad siis kohandada õpet vastavalt sellele. Ja õpilase võimete ja annete arendamiseks on vaja koolis siis välja selitada õpilase individuaalsed õpivajadused ja korraldada vastavalt sellele siis õpet. Ja kooli ülesandeks on siis tagada see, et õpilane, kellel esineb mahajäämus, õpiraskus või muud taolised probleemid, et siis kooli töötajad juhendavad lapsevanemad või toimetavad ise selle õpilase juhendamisega väljaspool õppetunde ja ka tundide ajal, et meie kõik õpilased saaksid õppetööga enasti hakkama. Ja paragraaf 47 põhikooli ja gümnaasiumi seadus ütlebki, et seda sama, mis ma rääkisime, et valdavalt õpilased õpivad elukohajärgses koolis, välja arvatud siis väga rasked õpilased või suuremad erivajadustega õpilased või kuidas me nimetame HEV2 õpilased, kelle jaoks on loodud spetsiaalsed erikoolid Eestis. Ja selle, kui õpilased õpivad siis tavakooli tingimustes kodukoolis, siis selle õppe korraldamine, tugisüsteemi, abi ja kõik on sätestud kooli õppekavas. Milline see siis HEV-õpilane või õpiraskustega õpilane on? See on siis selline õpilane, kes siis riiklikus õppekavas või temale koostatud individuaalses õppekavas püstitatud õpitulemusi täidab raskustega või selle õpitulemuste saavutamiseks vajata erinevaid tugimeetmeid või õppis eri õppekorraldus. Ja meil võib olla klassis nõnda nimetud õpiraskustega laps üks samas tähenduses, kellel on siis ka seal matemaatikaraskused, võib olla ka siis tähelepanu taju ja mälu võtlemise probleemid. Meil võib olla klassis kõnepuudega õpilane, kes on raskustes suulise väljendamisega või on ta lugemise kirjutamisraskused. Ja kõik need probleemid, et lapsed, kes siin nagu praegu kirja on pandud, kõik kindlasti kohtab teie klassides. Aga noh, üldjoontes võiks me neile nime lihtsalt annad õpiraskustega lõud õpilast. Ja kooli ülesandeks ongi siis tagada nendele õpilastele eri metoodika rakendamine ja jõukohase õppevara kasutamine. Ja et mitte alati ei ole mõistlik ja ressursse nagu väga palju kasutada, et hakata igaks tunniks erinevad õppematerjale koostama, sest me teame küll, et õpetajad on kõik väga uuendusmeelsed ja innovaatilised ja nende tehtud materjalid on hästi vahvad ja igati õpilasi toetavad, aga meil Eestis on juba
ka väga palju materjale koostatud spetsialistide poolt. Neid on katsetatud, neid saab osta, neid saab ka niisama kasuta alla laadida ja uurida ja siis vastavad töölehti saab printida, mis meeldib. Et selles mõttes me tahaksimegi täna näidata mõningaid, hästi vähe jõuame me selle meie ettenähtud ajaga, neid materjale, mida saaks edukalt kasutada tavakoolis, kas siis õpiabitundides, kas ka isegi tavatundides nõrgemate õpilaste aitamiseks, pikapäeva rühmatöös, kõneravi, logopeedi lõpetaja töös ja nagu ma venne ütlesin ka laste vanematele näidata neid, et väga paljud lapse vanemad on igati huvitatud oma lapse toetamisest ja kui neile anda see õige teeots ja juhend kätte, siis ma arvan, et sealt poolt tuleb meile suurt kasu. Ja nüüd teemegi väikese valiku nendest õppematerjalidest. Esmalt siis mõnisõna nendest materjalidest, mis on ainult paper andjal ja mida on ka võimalik osta. Seejärel räägime nendest materjalidest, mis on nii paperi kui ka veebipõhised. Et kuidas kasutajale tundub, mida on ja talle meeldib rohkem kasutada. Ja lõpuks siis ainult veebipõhised materjalid. Nii me läksime nüüd siis kirjastuse stuudio kodulehele, kes seal juba nägi ühte tuttavat pilti, nägi pilti aabiksest. Ja siin kirjastuse stuudio lehel on õpiraskustega lastele alalõik, kus on päris mitmeid materjale. Me otsustasime siit praegu valida kaks õppematerjali, mida on võimalik sealt kirjastusest osta ja mida meie arvame, et igati võiks kasutada tavakooli kindlasti. Aabits. See aabits on üks selline tore raamat, mis on väga lastepärase kujundusega ja metoodiliselt hästi koostatud just nende laste õppioskuste arendamiseks, kellel on raskuse lugema õppimisel ja kui paljud aabitsad neil siin annavad küll aabitsa nime, aga sobivad võib-olla rohkem lastele ette lugemiseks, siis see aabits tõesti sobib lugema õppimiseks, mitte lugemisoskuse arendamiseks ja selle aabitsa koostamisel on kasut lähtetud erimetoodika põhimõttest ja sellest, mida ja kuidas õpetada. Aabits vastab küll põhikooli lihtsalt riiklikul õppekavale, kui ta on igati sobiv ka eelkooliealiste laste lugema õpetamiseks lasteaias, kodus või siis ettevalmistusklassis ja ka muidugi kasutuses esimeses klassis lugemisraskustega lastele. Et kui on selline juhus, et kui ühte klassi tuleb kokku erinevad lapsi, kes tähti ei tunne ja teised jälle, kes vabalt loevad, siis on väga keeruline neid õpetada. Ja ühe selle tama teema juures võiks siis olla 3-4 taset, raskusastat. Et võib-olla, kui me ei ole sellised aabitsed meil olemas veel, aga siis võib nõrgemale lapsele selle aabitsa muretseda ja see kindlasti, selle aabitsa saata kindlasti lugema õppida ja tekib edu elamise ja saab see lugemine ka selgeks. Lisaks aabitsele on siis ka töövihik ja aabitsade töövihik ülesanded võimaldavad siis kujundada osa toimingute kaupa nii praktiliselt kui ka materialiseeritult
mitmesuguseid oskusi nagu rühmitamine, silma ja käe koostöö, hääliku ja foneemi analüüs. Et need on kõik sellised tuttavad asjad nii jalgpalliõpetajale kui logopeedile. Ja peale selle siis täidetakse veel mitmeid tähelepanu, taju, suunamise ülesandeid, tegevuse kommenteerimist ja kõne aktiviseerimist. Ja kui mõni õpetaja tunneb, et tahaks nagu rohkem lugeda sellest, kuidas selle abitsaga ringi käia, siis on ka õpetaja raamat, kus siis kirjeldatakse õppematerjali ja metoodika vastavus ainekavale. Esitatakse materjali ja töövõtete valiku põhimõtteid ja teoreetilisi aluseid ja soovitusi erinevate teemade käsitlemiseks. Nii et ma arvan, et see abiks võis küll olla iga logopeedi ja ka lasteaia õpetaja laual. Õpiraskustega alalõigus valisime veel välja sellise kogumiku nagu lugedes lugema. Et selle kui eelmise autorid olid siis Anna Kontor, Karl Kallet ja Ehavis, siis selle tööraamatu autoriks lugedes lugema, kus toimub siis lugemisest arendamine, selle autorid on Kaja Vlado ja Krista Sõts. Tegemist on sellise vahva tööraamatuga, kus ka siin kirjastusstuudium kodulehel on näha mõningad lehed sellest tööraamatust. Vaatame. See tööraamat on mõeldud siis lastele, kelle lugemisõskus kujuneb aeglaselt ja aeglasemalt kui teiste. Raamatus on antud ka materjali laste lugemisõskuse hindamiseks. Kui hindamine on siis läbi viidud, selle põhjal saab alustada sealt, kus laps on parasjagu jõudnud lapsele vastavad tasemed. Ja selles kogumikus materjali keerukus kasvab järk-järgu. Harjutustik on jagatud kolme ossa. Sõnade, lausete ja tekstide lugemine. Tähelepanu on just pööratud veatu lugemise ja loetu mõistmise kujundamisele. Iga sõna, lause või teksti osa saab on seotud vastava illustratsiooniga ja pildi järgi saab otsida lauseid või lausete alusel valida pilti. Iga osa alguses on ka sisukord, kus siis laps saab täistada loetud leheküljed ära. Ja sellel juhul tekib lapsel endal ülevaade, mida ta on siis juba lugenud ja mida on vaja veel lugeda. Ja jälle autorid peavad silmas väga laia kasutajaskonda, sest see sobib lugemisõskuse arendamiseks kodus, koolieelsetes lasteasutuses või õppijapidundides ja ka esimeses klassis, kui meil on vaja otsida laste jaoks täiendavat haridusmaterjali, siis see on üks väga tore kogumik. Ja selle, kui me enne vaatasime õpiraskustega laste jaotust, siin on veel päris palju mitmeid huvitavaid materjale, et eks kui te nüüd saate tee kätte, ma usun, et te lähete piiluti, mis siin veel on, et viimane uudis on siis eesti keele tööraamat teisele klassile, praeguseks on esimene osa. Ja võib olla, mida soovitada, kui praktiliselt on tegemist sellise keskastme õpilasega. Tihti peale on loodusõpetus ja ajalugu sellised ained, mille õppimine valmistab raskuse seetõttu, et tekstid on pikad õpikutes,
riskid on kirjutatud väikses kirjas, ei ole liigendatud ja lastel seal olulise ülesleitmine valmistab raskesi. Siis siin on üks selline tööviik kaugete aegade lood, mis räägib just veel vana ajaloost. Ja ta on küll ka jälle ristutatava õpiku juurde, aga siin on sellised kokkuvõtvaid haridus, mis aitavad mingi teema lõpul, näiteks eestlased muinasaja lõpul, selle teema kohta sellise ülevaatliku kokkuvõtte saada ja valmistavad ette selle osakohta nagu jutustamist, jutustama õppimiseks kasutada. Mis on oluline, et siin on kui selle materjali raudvaraks võtta selle teema kohta, siis on väga hästi, kui see meelde jääb ja seda oskab tapsta teises situatsioonis kasutada. Et need õppematerjalid on siis kõik saadaval kirjastuse stuudium, teatud taktis Riia tänav 15. Kindlasti saab neid koha peal vaadata ja või tellida. Aga nüüd läheksime teisele lehele, kus on ka võimalik erinevaid materjale vaadata. See on tegelikult siis EU kodulehega, mis koondab infot hariduslike erivajadustega õpilaste õppevara, projektide, ürituste, täiendusõppekursuste ja emakohase kirjanduse kohta. Eesmärk on üldse teha info võimalikult paljudele kasutajatele ühes kohast lihtsalt kätte saada. Ja siin me nüüd võttes õppevara. Selle all on siis koondatud kõik ESF-programmi hariduslike erivajaduste õpilaste õppevara arendamise raames koostatud õppematerjalid. Valdavalt on materjalid koostatud jälle põhikooli lihtsalt riikliku õppekavale, aga need materjalid sobivad väga hästi kasutamiseks tava, et põhikooli riikliku õppekavalusel õppivatele õpilastel, kellel on õppetöös veidikene raskusi, või mõnikord on isegi vaja mõnda last natukene ette õpetada, kui mõni matemaatika teema tuleb või mõni grammatika teema, et mis tundub, et laps võib-olla ei saa esimese korraga klassi kinnitamistes aru, siis leiab siit väga häid materjale, mida me saame oma laste ette või järgi õpetamises kasutada. Ja jälle valisime siit mõned välja, mida me praegu tutvustame, eks pärast siis jätkub teile aega uurida siit edasi. Lisan veel seda, et siis materjalide välja annist on toetanud Euroopa Sotsiaalfond ja Eesti Riik programmi hariduslike erivajadustega õpilaste õppevara arendamise kaudu. Ja seda programmi viis siis ellu sihtasutuse Innove. Õppevara esmalt me võiksime et siis lihtsustatud õppealt matemaatika. Siin on näha tööraamatu, mis on siis ministeri klassidele koostatud. Valisime esimese klassi tööraamatu ja selle esimese osa. Selle eesmärgiga, et see esimene osa on, sisaldab arvudeta matemaatikat, et mis asi see siis võiks olla. Nii, vaatame, et me saame selle lahti. Te saate ka ise piiluda. Et nii kooma, kui ta laeb, ma räägin mõne sõna, et see on siis mõeldud matemaatika-alaste algteadmiste ja oskuste kujundamiseks. Väga palju on just kujutused, eesmärgiks on kujutuste loomine esemetest ja suurustest, hulkadest, erinevatest vormidest, ruumist ja ajast. Ja arvutamine jääb küll siia ainult 10 piires, et võib-olla kui lapsevanemad ootavad just seda, et hakatakse kohe arvutama, liitma ja lahutama, siis selles tehakse küll esialgu muud
aga ka seda on väga vaja ja see paneb ka alguse sellele, et tulevikus matemaatika laps saab aru, milleks seda matemaatikat õpitakse, et see ei ole ainult arvutamine ja kus seda siis kasutada saab. Seal on siis tegevused esemete gruppidega, võrdlemine kas peale või kõrvale asetsemise teel, esemete hulgale ühise nimetuse andmine, seal on suurused, väiksed ja suured ja ühepikkused ja laiemad ja pitsad ja paksud ja jämedad ja kõik sellised ülesanded. Vaatame, kas me... Tule. Ei tule, ta ei taha enne avanes küll kiiremini, aga kui. Nii, et on tegemist väga sellise kena raamatuga siin. Ja autor on Ive Värv, kolmeosaline raamat. Kui esimene lehekülg näitab siin suur ja väike, saab eristada. Raamatut siin on võimalik ja lubatud printida, kas terve raamat, kui on huvi või siis mõned leheküljed, millega te tahate tegeleda. Mõistlik on kasutada siis seda kahepoolse printimise võimalus. Ja siit on muidugi võimalik hästi palju teha ka logopedi kõnearenduslikku tööd matemaatika raamatuga. Aga teised kaks osa siis neid saab juba ise uurida. Mis me siis veel valisime? Valisime, mida võiks vaadata eesti keele alt, eesti keele tugevik tööraamatu viiendale klassile, mille autoriks on Rita Sõntsjälle. Et see lugemik vastab siis ka jälle põhikooli lihtsalt riikliku õppekava lihtsalt õppe viiendale klassile, aga sobib kasutada tavakooli kolmandas ja neljandas klassis. Et nendel lastel, kellel on, sellega on vaja tööd teha lugemisoskusega ja tekstiga töötamise oskuse arendamiseks. Lisaks tekstidele on siin raamatus hulgaliselt ülesanded, mille abil on võimalik arendada kõiki keele kasutamise osaoskusi, nii kõneloomet kui ka suulise kirjaliku kõne osas. Tähtis on siin veel siis tekstide analüüsimise oskuste kujundamine ja on hästi vahvad skeemid siin, mida saab siis kasutada abiks jutustamise. Vaatame siin mõne skeemi juurde, kui me kaugemale lähe, kui rääkida tuleb, siis mis iseloomustab septembri kuud, siis nende selle lausate põhjal saame me teha valiku, mis siis sobib septembri kuu kohta ja mis mitte. Ja olemegi aidanud last septembri kuu kohta jutukuse koostamisel. Mis tegelikult õpirastustega lastel väga raske on see jutustamine, oluliste asjade väljatoomine ja siis ka see justi kõnesse panemine. Ja oluline on just, et siin on ülekaalusest praktilist keelevaldamist soodustavad ülesanded ja tihti peale ja tavakooli püüdimustes selles praktilisest keelest ja jutustamise õpetamises. Puudu, et ei ole seal aega suurest kõlti, siis nende ülesõnete abil on logopeedil ikka parema õpetaja, kui ka lapsevanema on kodus või mõned vast aidata. Siis keeleõpetus, võtsime ka ühe varianti loodusõpetus, mis peaks olema lastele üks toreda maine, on tihti peale väga raske ja mis selle raskeks teevad, pikad tekstid, kõik on ühes jorulis, ei ole liigendatud, siis siin nendupikudes on just vastupid, kõik need asja on järgitud, kuigi ainult, et need klassinumbrid vastavad siis põhikooli lihtsustatud riiklikule õppekavale, et oleks vaja otsida siis välja, millist teemat kus klassis kasutatakse,
ja selle teema kohta siis materjal leida. Nii. Ei jää seda siis tootama. Aga nüüd ühest asjast ma tahaksin rääkida. Õppevara all on ka lisamaterjale põhiõppevarale. Need materjalid ei ole küll nüüd raamatuna välja antud, kui eelmised kõik on raamatud, koostatud nendest, on võimalik välja printida, siis need materjalid on ainult välja printitavad. Ja räägiks siin sellest matemaatika lisamaterjalist. Matemaatika lisamaterjalid on koostatud teise projekti raames, see on siis EVÕ-õppevara koostajate koolituse raame, mis oli natuke enne seda projekti, millest siin jutt oli. Ja need koostatud töölehed moodustavad iseseisva terviku. Ühe ainevalkonna nad moodustavad siis murdude aritmeetika ja protsendid. Need teemad on nende õppimist toetavad matemaatika töölehed. Kui võrrelda põhikooli riikliku õppekava ja põhikooli lihtsustatud õppekava, siis riiklikus õppekavas õpitakse neid teemasi põhikooli riiklikus 5. ja 6. klassis. Aga lihtsustatud õppekavas on jaotatud kontsentrilisuse printsiibi 5. kuni 9. klassi. Ja võimalik ongi siis seda materjali kasutada otsides siit lihtsustatud õppekava järgi. Harilik murd siin 5. klass, hakatame alla, protsendid on ainult alles 9. klassis. Vaatata, kus klassis parasega õppimine toimub, kui on vaja aidata lihtsustatud õppekava parasega. Aga riikliku õppekava järgi on need samad töölehed siis 2 aasta peale ära jaotatud. Need õpitakse, seda materjali õpitakse 5. ja 6. klassis ja vastavalt siin selle leida, siis, mis parasega on vaja. Siin on siis võimalik samuti välja printida, kasutada jälle on mõistlik siis seda kahepoolset printimise võimalust. Et me ühe töölehe lahti saame, protsendi töölehe. Ja et protsendi töölehe siis selline näitlik vahend, kuidas me selle 1% siit kätte saame. Võimalik siin arutleda selle üle reegel koos tuletada ja sõnastada ja pärast siis samamoodi need ülesanneid vahend. Ja valdavalt on siis materjal kas 2 lehte või 4 lehte, et siis välja printida saab mõlemad pooled väide. Ma pikemalt sellest ei räägi, on siin tegemist 145 töölehega ja kellel on vajadus, soov ja huvi saab ise uurida. Kokkuvõttes selle esimese poolele seminaarist ütleksin siis, et kõik need materjalid, millest me siin teises pooles nüüd rääkisime, peale seda stuudiumi materjale on EVEDU kodulehel, samuti need materjalid leiab koolielu kodulehel. Ja ainult viimased, mis on nüüd nagu täiendavad õppematerjalid, neid ei ole raamatutena, neid on olemas ainult võimalik printida, aga neid teisi materjale saab kõike tellida ka Innove kodulehelt, minnes siis Innove kodulehele, valides e-pood ja e-õppevara ja siis mida te siis nagu arvatate, et vara kinnati, klats on õpiraskustega. Mis on võimalik õpiraskustega lastel koolidel tasuta tellida. Ja kui arvate, et teil ei ole nii palju vaja, siis saate siit alla laadida, vaadata, milline lehe teid huvitab. Ja need vastavad need üle välja printida. Mõistlik on printida siis nii, et mõlemad pooled oleks. Mõlemad pooled oleks teks.
see ongi meie tänase seminari esimene pool. Mari jätkab nüüd järgmiste õppematerjalidega. Vahetame siis koolitajat ja ma loodan, et ma olen kuuldav. Ma loodan, et ka kõik on leidnud üles chati koha. See tähendab see koht, mis on parema üleval ja kirjutatud chat, sest sinna on esitatud juba küsimusi ja mina sinna aegamisi vastasin ka, et nüüd jätkab vastamist Hene. Ja üks küsimus oli selles, et võõrkeelte õpetamine on jäänud siis kuidagi tahaplaanile HEV laste puhul. Ja see ei ole, nii nagu ma sinna vastasin, see ei ole ainus õppeaine, tegelikult on HEV õppevara arendamine Eestis veel kõvasti käimas ja kindlasti tekib neid projekte, millest siin ka Hene rääkis juurde, mille raames siis tehakse neid materjale juurde ja täiendatakse või tehakse päris uusi. Kui on teinas küsimus, kindlasti valige chati juures everyone, kui te just ei taha privaatselt suhelda. Aga mina räägiksin siis edasi veebipõhistest materjalidest HEV lastele, et kuigi Hene käsitles siin juba materjale, mida sai internetis küll avada ja sealt printida, siis kõik loetletud materjalid olid sellised, mida muuta ei saa. Noh, PDF-lehe heal juhul loomulikult te saate muuta, aga üldiselt on need mõeldud siiski valmis materjalideks. Need on tehtud siis printimiseks või juba välja printituna. Aga mina lasen siin mitu slaidi edasi, sellepärast, et meil oli igaks juhuks varutud ka see variant, et võib-olla ei saa ekraani jagada, et kogu see materjal on tegelikult, mida Hene rääkis, on ka slaidide peal üsna põhjalikult kirjeldatud, aga mina läheksin siis edasi sellega, kuidas internetist õppematerjale HEV lastele otsida ja neid siis ka leida, kuidas nendest valik teha, sest see on väga oluline, mille järgi valida ja hästi natukene käsitlen ka kohandamise teemat. Otsimine ja leidmine. Otsimine ja leidmine on nüüd küll teemad, mida iga üks kasutab enda omal moel. Küll mõni teab mingid teatud lehti ja kõlastabki neid ja pidevalt. Kuid inimesed kasutavad seda erinevalt. Mõned teavad teatud koolide kodulehe külgi, kus on häid materjale. Ei jäta ütlemata, et ka siie kooli kodulehel on väga häid materjale. Ja kuna mina olen siie kooli arvitiõpetaja juba hea mitu aastat, ja HEV lastega kokku puutunud kogu oma tööaja, ehk siis üle 20 aasta, siis neid HEV materjale oleme me oma koolikodulehele kogunud päris mitmete kaupa. Mõni teab väga häid materjalide tegijaid ja otsib selle viisi internetist. Mõni otsib otsingu sõnadega. Et otsimist täna ei hakka tegema, kuid mina pakun välja mõned üksikud materjalid, mida lihtsalt teile soovitan.
sest see hulk on väga-väga suur. Kuidas valida? Kõige tähtsam ongi ju tegelikult, et ma võin ju hea materjali leida, aga kuidas ma selle valiku teen, kas see valik on hea või halb? On kaks võimalust. Ma valin ja tegelikult ma hoopiski ka teen sellega midagi, sellepärast, et ma tahan teda oma näoliseks teha või oma lapse, oma õpilase jaoks kohandada. Et asjad lähevad siin juba üksteise sisse, nii et valik oma õpilasele ja kui päris head valikut ei ole, siis ma saan seda kohandada, ehk siis muuta leitud materjali. Ma alustaksin juba nimetatud koolielust. Ja enne kui ma oma ekraani pilti jagan, siis ma kutsuksin kõiki koolielu uude sellises jaotusesse nagu ainekuud. Ja selles võiksite küll pärast külalised olla, sest käimas on alushariduse ja algklasside ja HEV ainekuu ja üleskutse on, et lisage õppematerjale oma ainekuu jooksul ja kuu parim saab nutika auhinna. Nii et kõik on oodatud osalema ja erinevate ainete õpetajad saavad ainekuudelt vaadata, et mis ainekuu millises kuus on. Aga mina jagan nüüd oma ekraanipilti ja lähen koolielusse, sest ma tahan näidata sealt HEV-materjalide kohta. Tuttav koolielu ja et te näeksite hästi suurelt seda pilti ka, et muidu ta on natukene väike, siis seal koolielu üleval paremal on sellised kaks diagonaalset noolekest, et siis saate oma pildi ka veidi suuremaks kui see nurk, mis praegu lubab vaadata. Et ainekuud on meil siis olemas, aga mitte siia ma ei lähe, vaid kust leida HEV-materjale, see on loomulikult õppevara all. Ja õppevara alt on võimalik need otsida kahel moel. Et kui te olete teatud aineõpetaja, siis loomulikult võite te otsida mis tahes aine alt. Ja siis te saate tõenäoliselt materjali, mis ei ole mõeldud ekstra nüüd õpiraskusega lapsele, vaid te peaksite hakkama selle materjaliga tegelema selles mõttes, et seda õpiraskusega lapsele kohandada. Aga kohandatud materjale leiab erivajaduslikult. Mina võtan ta erivajaduslikku õppekava puust. Ja õppekava puu on siin jaotatud selliselt, et on eraldi materjalid õppiabile, põhikooli riikliku õppekava järgi õppivatele, õpiraskustega lapsele lihtsustatud õppekava lastele, toimetuleku ja veel hooldusõppe. Et olenevalt siis millise õpilasega teil on tegemist, aga võite vaadata muidugi ka teiste õppekavade järgi õppivate laste materjale, sest võimalik, et need sobivad ka teie õpilasele. Mina võtan hetkel lahti lihtsalt ühe ja kust, mille järgi siis otsida. Et siin on põhiained on eesti keel matemaatika, kui ma võtan riikliku õppekava. Aga kui ma tahan mingit muud ainet, siis ma peaksin muu aine alla võtma. Mina võtan eesti keelest ja ma võtan tõesti väga lihtsalt siit ühe materjali, mis on juba mitmeid aastaid vana, aga lihtsalt lugemistekstid esimesel klassile. Ja ma ei hakka näitama, mis asjad siin on, vaid kui te olete mingi materjali leidnud, näiteks võtame siit peidu laupäev, siis selles materjalis konkreetselt on esitlused ja töölehed õpilasele. Ja kui esitluse olete alla laadinud, see konkreetne leht siin loeb siis downloadsidesse alla. Ja nii nagu oli ennegi näha, siis veebiseminar teeb tegelikult interneti suhteliselt aeglaseks, sest need lehed tulevad suht kiiresti lahti, aga antud hetkel näiteks loeb küllalt kauma. Siis kui te saate mingisuguse materjali lahti, ma võtan siit ühe töölehe ka kohe. Ja kui see materjal teile näiteks sümpatiseerib,
aga ei ole nagu päris see. Autor on sellel Katrin Kisand. Kasutatud on Clipparti pilt. Kindlasti, kui te jagate internetis, siis peab olema ka autori õigustega kõik asjad korras. Aga kui mulle mingi asi siin ei meeldi, näiteks mulle ei meeldi võib-olla sõna lapse nimi Peedu, tahan mingi muu nime panna, siis ma saan ju seda, ma saan neid muuta. Ja kui ma salvestan, siis ma salvestan oma arvutisse täpselt selle variandi, nagu mina soovin. Ja kui ma tahan, et minu laps võib-olla ei saa lugeda mitut lauset ühe rea peal, siis ma panen nad eraldi ridadele, et täpselt seda, mida õpetaja materjaliga enda õpilasele mõeldes teeb, siis ta salvestab selle ja saab kasutada kohandatud materjali. Ja täpselt sama lugu on ka töölehtedega, et kui võtta tööleht, noh ja juba see, ütleme, kui ma Peedu asemel Mati panin, siis ma peaks need ära muutma, aga kui mulle ei meeldi näiteks see, et see kiri on liiga väike, ma panen ta suuremaks, mulle võib-olla ei meeldi Times New Roman, sest minu õpilane loeb paremini arjal teksti, alla joonimist ei ole üldse soovitatav teha. Siis on väga raske tegelikult jälgida ka taandrida, selleks on hoopiski rea vahetus. Et kõike seda, mida üks õpetaja tahab teha, saab ta teha ja salvestada. Ja kohandatud materjal on täpselt teie õpilaste vajadusi arvestades. Ja samamoodi saate teha ka mis tahes ainest ja üldsegi mitte siis HEV lastele mõeldud materjalidelt võtta, vaid mis tahes ainest ja kohandada enda õpilase jaoks vastavalt tema vajadustele. Kui nüüd tekib vahepeal küsimusi, siis kindlasti pange neid chatti. Et Hene istub ja saab sinna vastata, kui on küsimusi. Aga kui ei ole, siis teeme edasi. Need olid siis õppevara koolielus. Ja õppevara võib tegelikult loomulikult laadida läbi terve aasta, ei pea ainult oma ainekuud ootama, vaid aastas mitmel korral vaadatakse läbi ja valitakse parimad ainemoderaatorite, koolielu ainemoderaatorite poolt ja auhinnad on jälle parimatele. See oli koolielu. Ma võtaks nüüd järgmiseks, et näidata teile võimalikult palju asju, sellise keskkonna nagu Learning Apps. Te võite julgesti kirjutada näiteks chatti, kes ei ole Learning Appsist mitte midagi kuulnud. Täitsa julgesti võite kirjutada, ei ole midagi kuulnud. Sest tegelikult ma arvan, et Learning Appsiga on kokku puutunud päris paljud õpetajad ja tõenäoliselt see arv kogu aeg kasvab, sest see on üks hiiglama hea keskkond. Kui see varem oli saksa ja inglise ja mingites veel keeltes, mida meie võib-olla nii hästi ei tea, siis eesti keelne on täiesti olemas. Ei peagi ootama ega kartma keskkonda. Ja ma näitan teile Learning Appsist kahel moel materjalide otsimist erivajadustega lastele. Üks nendest on siis Sirvi app. Olgu siis öeldud, et see app on siin mitte selles mõttes, mis on nutiseadmele, kuigi Learning Apps töötab suurepäraselt ka nutiseadmes, aga see ei ole nüüd eraldi rakendus, ta ei ole, ta on ikkagi veebileht ja nad nimetavad neid appideks siin ja tõlgitud on ka appe, aga need on sellised tillukased veebipõhised interaktiivsed harjutused, mida õpetaja saab ise koostada teie kaasa arvatud. Ja otsimine toimub siis, kui ma panen Sirvi äppe, siis sellist alajaotust nagu oli koolielus, et eri vajaduslik või HEV või õpiraskus selliste siit kategooriatest ei leia. Järelikult peaksite te otsima siis ainepõhiselt või siis kasutama
otsingusõna, näiteks erivajaduslik või HEV. Aga ma võin teile öelda, et tegelikult selle alt suurt midagi ei leia, sest selliste nimetustega harjutusi siia inimesed veel väga teinud ei ole. Aga kui me midagi siit tahame võtta, siis võtame siit Sirvi äppe ja mul on siin võetud, et otsiks siis mingi sõna järgi. Võtan näiteks liiklusmärgid, sest ma vaatasin, et oleks võimalikult kirjupilt nagu teile näidata. Ja hoides selle harjutuse peal saab vaadata, kes on autor ja palju teda vaadatud on. Et kui ma nüüd selle harjutuse lahti võtan, siis see ei ole loomulikult mitte ainult, kas tunned liiklusmärke, eks ole, ei ole ainult õpiraskusega lapsele, vaid see on üldse kõikidele lastele liiklusmärkide tundmine. Ja see konkreetne vastavusse seadmine on HEV lapsele väga hea ülesanne ja siin on võimalik siis näiteks kui ma panen jalg tee ja ülekäigu raja kokku, siis näiteks punast järelikult on see vale ja kui ma panen luua ära, siis see kaob ära. Ja mis siin on siis nüüd juhtunud? Sellel tegijal on juhtunud see lugu, et mõned pildid on ära kadunud, sest internetis linkiga linkides kaovad ikka vahepeal asjad ära ja aasta pärast võib-olla ei ole ühtegi pildi siin näha. Aga sellel keskkonnal on erivajadustega laste õppes väga suur ja väga hea roll. Ja see roll on see, et lohistate alla poole või kerite, siis on võimalik luua sarnane app, mis tähendab seda, et soovitav on kasutaja teha, siis jääb ikka teie kasutajaga seotuks. Saab ka ilma tegelikult. On võimalik ära muuta kas või tööjuhis, kui see on minu õpilasele liiga keeruline. Muuta ära, siin on need pildid, mis on katki läinud, linkid katki. Muuta ära pildid, muuta ära sõnad, mida tahate siin muuta, panna võib-olla suur tähega või kirjutada. Et see keskkond on suurepärane võimalus leida materjale, mis teile meeldivad, aga teie õpilasele veel päris hästi ei sobi, sest on liiga rasked, aga saate kasutada võimalust luua sarnane. Ja teine variant on siis, mida ma tahan teile näidata, on loo app. Ja Learning Appsis on nüüd materjale tõesti lasteaiast kuni kas või ülikoolini välja. See Sirvi äppe juures, ma jätsingi selle praegu näitamata, on algkool kuni kutse ja täiend õppe siin, et saate vanuse järgi ka või klassi järgi vaadata. Aga loo äppi all ma tahan näidata teile seda varianti, et milliseid väga häid harjutuste liike erivajadustega lastele just soovitada. Et mida üks ülesanne või harjutus endast kujutab, näiteks kui ma klõpsan sobitamine pildiga, siis ta näitab siin sellist pisipildi vaadet, aga kui te tahate vaadata suuremat näidet, siis klõpsate näite peal ja vaatate, mida see sobitamine pildiga endast kujutab. See on siis Learning Apps. Nüüd on selline lugu, et jagan infot veel selle kohta, et selle tunni aja jooksul me siin suurt teha ei jõua ega näidata samamoodi. Koolitus õpiraskustega õppi ja õppetegevuste toetamine IKT abil on HITSA innovatsioonikeskuse koolitus ja et saada teada, mida üks põhjalikumalt, mida üks erivajadusega laps. On ta siis tavaklassis või on ta erivajadustega lasteklassis, siis kuidas neid lapsi tunda, ära tunda, kirjeldada, kuidas neile õppevara leida, otsida,
sobivaks teha, kohandada. Seda kõike saab õppida tegelikult sellel koolitusel, mis on 26-tunnine koolitus ja tema eesmärgiks ongi, kuidas õpiraskusega õpilast siis toetada IKT abil. Täpsemat infot saate ise vaadata HITSA lehelt. Teemasid ma praegu ei käsitle, seda saate vaadata. Ja seda saab tellida siis koolidesse sisekoolitusena ja kui HITSA koolituskalendrisse ilmub võib-olla teie piirkonnas mõni ka kalenderkoolitus, siis on võimalik sinna ennast registreerida. Nüüd ma saan ainult õhku visata, aga näidata ei jõua. On üks väga tore keskkond UpToDen. Nüüd võiksite küll üritada anda käega märku, et kes leiab ülesse paremalt ülevalt nurgas participants ja siis on raise hand, et kes on kasutanud oma õpilastega keskkonda UpToDen, et võiks üritada tõsta kätt. No näiteks mina proovin, kas ma saan. Minul on käsi püsti. Ja veel on Anul on käsi püsti. Krista tõstis käe liia, et kui te alla kerite, siis te näete, kes on käed just tõstnud. Et väga palju neid ei ole, aga ma soovitan soojalt kuni 10-aastastele lastele väga hästi, väga hea metoodikaga koostatud arenev koduleht. Ta on juba hiiglama vana, minu enda lapsed on juba selle lehega kasvanud. Eile vaatasin, 1999 avati see leht. Ja ta on nagu selline rahvusvaheline jänkujussi leht, aga seal on väga häid materjale ja väga suur osa materjalidest ei olene üldse sellest, et need on inglise keeles, sest seal on mida vaadata. Võlusõna on siis games, et mängud. Et seal on väga palju muid tegevusi ka, aga mängude all on jaotus, kus saaks õppe materjale harjutusi. Nüüd ma lasen edasi veel, mida me praegu ei jõua. Kes tahab üles kirjutada Word Mover, aga selle kohta ilmub septembri kuu jooksul koolielusse ka tutvustav video, mis vahend see on ja mida sellega teha saab ja millega üldse seda kasutada saab. Ja kuna meil on aega siin mõni minut ainult, siis ma soovitan lahti võtta chati üleval paremal. Valida kindlasti see send to everyone, sellepärast, et muidu te hakkate seal suhtlema ainult administraatoriga. Valige everyone ehk kõikidele ja palun esitada küsimusi. Ja me väga täname, et te kuulasite, et meie saame siin ainult rääkida, aga teid me hetkel kuulata ei saanud, et nüüd on vähemasti võimalus selles keskkonnas esitada küsimusi. Kõige vastused saada. Ma ei näe seda küsimus. Ja ei näe, see on individuaalne küsimus. Et kui keegi on küsinud midagi nüüd personaalselt, et siis võiks täitsa vabalt lasta sinna kõikidele selle näha.
Nii on küsimus, kust leida õpetajale näidis töökavasid lõppõpikute juurde? Et töökavasid nüüd õpetajad siis üldjuhul, et kool ei pea neid jagama ja üldjuhul õpetajad ju eriti ei jaga töökavasid. Et ainekava on kohustuslik koolil välja panna, aga kuidas töökavad, et need on nüüd õpetajatele endal, et kui siis leiate mõne õpetaja, kes on valmis või nõus teiega jagama. Et aine kuu, et alusharidus ja algklassid ja HEV aine kuu kulgeb tõesti suurepäraselt, et kõik lugege artikleid ja nädala äppe ja nii, Hene ütleb siit kõrvalt, et on olemas veel selline kirjastus nagu Atlex. Atlex, kes annab välja ka lõppõpikuid 8.9. siis loodusõpetus veel tehtud ei ole. Jäädakse alati ootama järgmisi projekte, mille raames siis neid uusi õpikuid tehakse. Ja kindlasti siis tellige oma õpilastele, lihtsustatud õppekava õpilastele neid tasuta õpikuid või tööraamatuid, sest see on tõesti võimalus, mida ei tasuks siis kasutamata jätta. Suured tänud teile tänamast. Et tänud ja aitähid siin olid ja kindlasti tuleb selle alast webiseminari või artiklit või siis mõnda rakendust või mingit vahendi tutvustust tuleb kindlasti koolielu või siis hitsalehel kindlasti näete veel tulevikus ja kell on täpselt 5. Nii, see oli siis, kust saab lõppõpikuid. See oli Innove lehelt, e-pood. Innove, e-pood ja sealt leiate juba. Tundub, et küsimusi rohkem ei tulnud, aga siis kena teisipäeva õhtu jätku teile ja edu öös nii tavalastega kui hevlastega.